Omwene na kale pamwe naave. Etumwalaka. Puhe na Jesus itatu dulu okwiimika oiimati. Mefiku tali uya li li komesho, keshe tuu umwe ota ka ulika oilonga yaye, nghene keshe umwe a longela Jesus. Nghene twa dulika notwa humbata oundombwedi wOmwene Jesus. Mefiku nee olo, keshe umwe oshilonga shaye otashi ka yelekwa momundilo. Ngaashi oshingoldo elela hashi piti momundilo. Epulo keshe umwe a pumbwa okunyamukula oleli, Nge ku li puJesus noito dulika kuJesus osho yo okuhepaulula Omwene Jesus, oto ka ulika oilonga ilipipo mefiku olo, mefiku lepangulo? Ino liningilila mo ove mwene, ove ino pofipalekwa kuvakweni. Omwene Jesus ne ku yambeke.